Arui ngathor hi ithum Hannah's prayer, Hannahwui seihā kasā, chi maramli kashunakha share sāngarumngai. Khararchan hi ithumna pāhaira, shāhaira. Ithumna khamatuilila tarākha shida mention sāhaira. Inala khararchan hi sāngkashida shārāhaira, kapāla pāhaira, i maramli khamatuila matuihaira, apam khangateili. Kha ina khararchan hi thāda pāluilaga, Hannahwui seihā kasā hi pālui pālui kaji atam tharan, hili Vareshi ithumbingna tamkhuipailāk kahaiya, tamshukkhuipailāk kahaiya khararchan akha ngasāda lei. Khararchan chi shulāk eina Elkanah hoda Vareli katheiya mi akha leisai. Hannahli apreiva sāda ngakumai, kha nao maleithui. Nao maleithuakha preiva akha, angasheva akha khui, awui amingna Peninnah hoi. Aliva, ava, awui einava naongarā hi shanaolapai, mayarnaolapai kachungkha pharākhuiya. Kayākha pharākhuikhala matheimanei, kha Bible li pākhayang atam tharan sons and daughters, plural form eina shichinda lei. Kachungkha pharākhui. Chieina, khararvava, phākharivava nao maleithu, kakhanivava nao hi tarākha leihao, chihaokada hiva shimkhur akhali pamrumkhava conflict va makhalei masāpaimanei. Polygamy hi, ngalā khangashir hi, hiwui atamliva thāda restriction makhalei thāda, hithāda ngashirda lei. Kha hithāda ngalā khangashir hi khamathā idea va maningmanei. Khiwuivang khala jiakha, hithāda khangashirva leikahai atam tharan conflict va shurphalunga. Khararchan hi pākhayang atam tharan shimkhur hina kum kachida, ya i shimkhur mang maningla Israelnaobing hi Vareli khokharum. Athumna kali khorumkhala jiakha, athumna pamda khaleiya Ramah city chili makhorummanei. Kha Ramah city chiwui eina 20 miles tāda khaleiya, pheishongzā eina thangkha khani thang zatda khaleiya Shiloh apam chili vālaga athumna ningkashiwui masot hi Vareli vāchikatda, hili yao vātaithatlaga, hili Vareli phukaphayā ot sāi. Khiwuivang khala jiakha, arui Elina pāngmon sāda khaleiya, mayonda khaleiya tabernacle apam hili khaleinei. Tabernacle hi apam katongli maleimanei. Kha arui hāngngai thāda Shiloh apam hili Varena hili designate sāmilaga, chiwui atamli hithāda mayon sāi. Kum kachida chiwui vang eina Israelnaobingna phukaphayā ot hi athumna sākhangai apamli masāpaimanei. Kha Varena designate sākahaiya apam chili, chiva tabernacle haida khaleiya apam chili athumna phukaphayā ot hi kasānei. Chieina chi Shilohli leihaokada, kala chili Eliwui naomayara khani, Eli zangdawui naomayara khani pāngmon shimkhur hina, Hophni eina Phinehas. Athum hina chili pāngmon sālaga, otram khangatha sālaga, chili otram ngathāmida leisai. Chieina kum kachida Israelnaobing hina chili vālaga phukaphayā ot hi sāi. Chili khi phuphayākhala jiakha athumna yao vātaithatlaga Vareli athumna phuphayā khavaiwui hanphut chi sālaga, chili riktālaga, kala Vareli athumna chikat kahaiya sā chi, athumna chikat kahaiwui chili khuilaga, chi shimkhurli, mibingli thāda ngayarmi. Khiwuivang khala jiakha, Vareli ngarumsak khaleiwui amahā sāda, kala Vareli chikat kahaiya sā chi khuiluilaga shimkhur mibingli, ramnaobingli hithāda sāyar sāi. Ngayarmi, ngayarkhami atam tharan, Peninnahva nao kachungkha leihaokada, anaongalāva ngarāli, kala anaomayara ngarāli, apreiva, angasheva Peninnah zangda, aruiwui Elkanah hina yar sāi. Athumli yar kachungkha sāi, khiwuivang mi kachungkha leihaokada. Hannahwui yar kharā atam tharan, ava akhamang haokada, ali yar akha sāi. Bible wui version ngatei ngateida pākha, chi kaikhana yar akha da sangda lei, kaikhana double portion da sangda lei, chi ngatei ngateida thāda zangda lei. Chiwui vang eina, hithāda ngayarkhami hi peace offering hoda, Varivarālila ngachāmkakhui, kala mibinglila ngachāmkakhui, leishimanoda ringrumkhavaiwui vang eina, athumna hithāda kachikatna da hāngda lei. Chieina hithāda kachikat atam tharan, hāngkahai thāda Hannahva nao maleithukada, Varivarāna awui naopum hi shungmikahaina. Hannahna chiwui atamli Varivarāwui hakkhameiya picture chi matheisāmana. Chiwui vang eina, ana malung ringlāk eina, ana Varivarāli seihā sāi. Khiwuivangla jiakha nao makhalei. Hiva Old Testament wui atamli pākhayang atam tharan, nao hiva Varivarāwui sokhamina. Puithuda leida khalei hi Varivarāwui sokhamina kaji hi Old Testament li kapihaida lei. Kala nao hiva shimkhur amang maningla, society wui vang, yurwui vang sokhami ngasāhaoda, nao khalei hili mibingna yangkasai. Nao maleithurakha, gaharanala, shimkhurnala, society nala yangkateolaga chipatlaga sāsai. Nao maleithurakha awui tharāla shimānkahaina. Kala nao kashum hi matailāk eina, akhana, mibingna kathāda khuisākhala jiakha, nao maleithurakha shanaopa hi kachikathā morei, khangathuma morei sākahai vang eina, Varivarāna awui naopum shungmikahaina kaji hi athumwui phap katā chithāda leisai. Kha Hannahna nao makhalei hiva chiwui vang maninglākmana. Varivarāwui hakkhameiya program akha leihaoda, atam kashikhawui vang Varivarāna shunghai kasā, nao makhalei ngasāsai. Hannahnala chiwui atamli Varivarāwui hakkhameiya picture chi matheithukada malung ringlāk eina leisai. Kala ana chithāda malung kharing hi angashirvawui kakhane, Elkanahwui apreiva kakhanepa hina ali cheilaga, manuishilaga kasā hi tarākha leihaoda a ningchotlāka. Khiwuivang eina kakhanevapawui hina ali yuishihaokhala jiakha, arang hāngkahai thāda, chikatkahaiya sā chi ngayarkhami atam tharan matailāk eina, ava awui naongarāva kachungkha leihaokada yar kachungkha sāi. Kha Hannahva amang haokada Elkanahna ali khami atam tharan choice portion da New Living Translation li hānga. Sā part mathāmeithui kajipa chi. King James Version lina worthy portion, ningyānglāk kahaiya, penlāk kahaiya portion chi Hannahli mida hāngda lei. RSV liva double portion dala sangda lei. Yang, ali leishihaokada, leishilāk haokada, ali thāda teokha, agaharana amang haokada part khamathā chi khami chi, aruiwui Peninnah hina sā part kachungkha samphang sālala, awui angashirva khareli mida khaleiya part chi yanglaga awuili yuikashi zanghaowa. Chiwui vang eina mayangtheimada, ava naola maleilaga, ali chithāda mida hi kachungkha ana hithāda kahāng chi. Kala ina da machuklaga Bible li mazangmana, avana hāngkha naongarābing hila monga kahaina, Hannahli khanang khangasakwui part va, role va ngareosāmarāwui, naongarābing zangzangda. Chieina Hannahna ning kazālāk haokada, khananglāk haokada, awui ningli ringkaphā khamathān maleimana. Shilohli kaora kaji atam tharan, khangateibingna ringphālāk eina saksai, awui vangva malung kharingna. Kha maso chikatlaga, phuphayālaga hankhaung atam tharan, sā khangayar atam tharan, awui hanyar maishimei, ningchotmei. Chiwuitungli, preiva kakhane hina, awui khanukli, mangāli, bet, bet, bet matuida khalei katonga chi kashā atam tharan, ning reikha suthaoda, a ning mamathānrarmana. Elkanahna hi theilaga, ali suida hānga, Hannah, nao tharāli na gahara i makazangmeimala? Ina nali hiyākha leishida leilaga, khisāda naning khanangkhala, ningchot khala da ana convince sākhavai, ning ringphākhavai sāi, kha china maringphārarmana. Bible li pākhayang atam tharan, Hannah hi temple li vāhaowa. Varivarali masot chigatkhavai, Varivarali khorumkhavai, Varivarali seihā sākhavai apamli vāhaowa. Kala chili khavā atam tharan, ana Varivarali seihā sāi, ithum Bible pāmikuna pāhaira. Kala Hannahna malung ringlāk eina Proholi seihā sāda, wuk khananglāk eina chapa. Awui malung kharing chi Varivarali pour out kasā, awui ningai khamā chi, agaharana comfort sākhavai sālala masāmirarmana. Chieina awui malung kharing chi Kasā Akhava Varivarawui mangāli vālaga, chāra tālaga Varivarali awui ningai khamā hānglaga, khisāda Varivara, iwui naopum nana shungmihaokhala, khisāda i nao maleithukhala kaji hi, ana malung ringlāk eina ana chapda vāhānga. Kala ana khi hāngkhala jiakha, seihā kasā atam tharan, ya, nawui rao shanao kaji hi kathumshida awui seihā kasāli mention sāda lei. Nawui rao shanao jiva hiva, Proho Varivarana nawui akhava kho, iva nawui rao shanaona, kala iva nawui kahāng nganāda, nawui athishurda khaleiya, nana sālu vālu kaji nawui kahāng nganālaga okthuida khaleiya, otram ngathāda khaleiya, nawui rao shanaona. Chieina nawui rao shanao ili, khisāda Varivarana ili malaihaokhala, khisāda maphaningungmithukhala kajiva hi, ana Varivarali yaowui yaowuida chapda seihā sāi. Kala ana khi hāngkhala jiakha, Varivarana nana somiakha, nao hi Nazarethwui tuingashit chi makaila ina ali nganaokara da hānga. Nazarethwui tuingashit chiva khikhala jiakha, Varivarali ngashit kahaiya Nazarethwui vow. Tuingashit chiva awui kuitungli, yang, khikha kuisam machapmimara. Awui kuisam sāngasakra, kuisam machapmimara. Masilākmara kaji hi tuingashit akhana. Ali zam mamangngasaklākmara. Awui mirinli zam taste masāngasakmara. Kala kakathumali, kathi phasā, sāyurlapai, milapai, athum hi masāchungngasakmana. Nazarethwui tuingashit khuikahaiyabing hi kathum hi saklāk eina mayona. Nazarethwui vow khuikahaiya full time Nazarite bing hi ithumna Bible li pākhayang atam tharan, Samson hi akhana. A hi kuisam masimana. Khiwuivang khala jiakha Nazarethwui tuingashit khuikahaiya naomayara akhana. Samuel hi akhana. Chieina John the Baptist hi akhana. Hibing hi full time Nazarite wui tuingashit khuikahaiya naongarābingna. Chieina Hannahna Varivarali seihā kasā atam tharan, Varivarana nana somiakha, nawui rao shanao ili nawui lukhamashan mayan ngareirāmida, ili nana nao miakha, iwui nao chili ina hithāda nganaokara kaji hi Varivarali tuingashit sāi. Kala ana malung ringlāk eina, akhon mashokla, malung ringna kahai atam tharan, awui Jishu Khristana seihā kasā thāda, shairan roina shoklaga, ashee thāda shoklaga seihā kasā thāda, malung ringna kahai atam tharan, wuklung kailaga ana Varivarali khamorchai khalaplaga, ana Varivarali seihā sāi ngakaowa. Elina, pāngmon Elina, Hannahwui kasā khavā katonga hi khamong pheili pamhaoda observe sālaga, shanaopa hi achei arei makatheiya, shanaopa hi makhoka, shanaopa hi ngathor thakla, zammanglaga mariplaga hili rākālaga hithāda sāda khalei hi, hi khangachā maningmana. Chieina ana vālaga khi hāngkhala jiakha, "Hey shanao, na khisāda aruila marip pamkhala, na zamkhamang chi thaolu," da ali vākharda lei. Khararchan hi pākhayang atam tharan, ina Hannahwui position li leisāni kaja ningai manāra. Ningai manāra. Ali Peninnahna atam kachida cheilaga, manuishilaga, ali khayon maleila khayon penlaga rekrekda khalei chitungli, naongarā zangda, kala mashoilākda nao maleithukada, shimkhurbingnala, society nala, ali thāda yangkhaida leira. Chikathāwui ningkachotwui atungli, church li khavā atam tharan, temple li vālaga Varivarali seihā kasā atam tharan, Varivarawui pāngmon chinala, sharvu chinala, ali thāda phaninglānglaga, phaningyonlaga, hithāda cheida khalei hi kashā atam tharan, shanao hiwui malung kharing, hāngpai maleimada leira. Ya Varivara, hiyākha malung kailaga, hiyākha ningaimada mirin okthuida khalei atam tharan, yaokahoma sharva hina ili ngachonmilapai, ili pong ngachonlapai jiakha, ili hithāda khanguiya, accusation sālaga phenda khaleiya, awui ningli kachungkha bichar sāmarāwa. Ithum, ina thāda phaninglaga, ithum sāsi kaja, ya, i zam kali mangda, nana ili zam khamangda phenda lei, mamayāmara. Yang, aruihon atam sāsi kaja, mamayālākmara. Nali ina sue sāra. Western country li sāsi kaja, mamayāmara, nali machihomara. I zam kali mangda, na theila, ina hiyākha ningaimada malung ringda sāda khalei atam tharan, nana ili zam khamangva shanao, makhokva nana ili thāda sāda, mamayālākmara da ngahānkāmarāwa. Kha Bible li pākhayang atam tharan, Hannahna chithāda mangahānkāmana. But Hannah's response was exceedingly polite. Ngahānkakā chi, achei arei theilāk eina, ayat unglāk eina ngahānkāya. Kathāda ngahānkākhala? Khamarip maningmana amei. Response sāda leida. Khayāshilāk eina response sāda lei. Kha i ningkachotva shanaona, chamla chamsheila mamangmana, kha Prohowui mangāli i manglā kachikatna. Ina thāda hi pākhayang atam tharan, kha Prohowui mangāli i manglā kachikatna. Profound theology. Hi research sāsi kaja, hili sākapai kachungkha leisāra. Kha Prohowui mangāli iwui manglā kachikatna. Nao makhaleiwui vang eina, ana Varivarali seihā rāsālaga, awui manglā rāchikatda khalei thuklāk kahaiya theology akha sāda leira. I hi thuklāk eina study sāsi kaja hili thukmeikarda, meikhai kapai, tamkhui kapai leisāmarāwa. Chieina, ana kathāda kupsangkhala jiakha, narao shanao ili makaphā shanaona da makhuimialu. Khararchan hi pākhayang atam tharan, awui position katonga hithāda ina visualize kasā atam tharan, Varivarali seihā kasā, Varivarawui tharkhamei thingpamli rālaga zangkazekda khaleiya shanaobing hi, mayarnaobing hi, Varivarawui naongarābing hi, Mosesna Mount Sinai li kā atam tharan awui azak khawan thāda, ithum hila Varivarawui presence, Varivarali wuklung ningyāng tongtingda thāda kaphā atam tharan, Varivarana ithumli matuikhami, Varivarana ithumli zangkhangazek, awui lukhamashan mayan chi ngareirāmida ithumli yangkhami atam tharan, ithumwui mirin hila transform sāmilāka. Malung ringlākda leisho, kha ana Varivarawui presence li kapam manga eina, malung kharing katonga chi, Eli eina tangda ali kachipat tui khamatui chi, chila, Varivarawui presence li pamhaokada, Varivarawui kahor chi, alila, chila phukhammilaga, ana hithāda khayākalāk eina hāngshokda khalei katonga khayang atam tharan, Hannah hi kachangkhat Varivarali katheiya shaoshanao akhana chi phaningkhuingasaka. Hebrew wui tuili, Hannah kaji hi, Tangkhul tuina pākha Hannah da shokhaora. Thāda Hannah, Hannah jiakha theimeiya. Hannah jiakha kachikhala phap makatā Hannah li kahāngna yang. Chieina, Hannah hi Hebrew wui tuina, Jana chieina kharāna. Hebrew wui tui Jana. Jana chiwui kakhalatva grace. Shepshi tuili grace, graceful. Dang, ina Tangkhul tuili hi check sākhayang atam tharan, ngahānkhangai, yangkhangai, or tui khangateina hāngakha, chānhān lāhān khamathā shanao kajina, Hannah kaji hi. Chieina awui mirin athishurda, awui ming aming athishurda, awui ngahānkakā, awui chānhān lāhān katonga hi theilaga, Eli malungvātda leikasā chi kathāhaokhala jiakha, somihaoda. Eli langwuida, ali kharar kasā hi, phap matamda kharar sā hi. Kha Hannahwui acham aram, achei arei kathei, chānhān lāhān khamathā katonga hi, khanganā, kashā, kathei atam tharan, malungvātda leikasā chi nothailaga, Eli pāngmonna khi hāngkhala jiakha, somihaowa. Ali sokhamiwui seihā sāsangmihaoda. Ina thāda khararchan hi pākhayang atam tharan, ya, ishi church wui ava ngarābing, ishi church wui shanaobing, or hakkhamei picture na kahāng atam tharan, ishi church wui member bing, hikathāwui, Hannahwui acham aram, chānhān lāhān khaung, ningai khamathā, chānhān lāhān khamathā, dang, achei arei kathei, Hikathāwui mirinli ringsi kaja, ringserhaosi kaja, church hi kharinga church ngasāra. Varivarana lukhamashan mayan ngareirāmilaga, ithumna yaowui yaowui da ngakaoda khaleiya mirin ngarankhavai vang eina, gaharawui vang, preiva̱wui vang, naongarāwui vang seihā sāda khalei, Varivarana khisāda mashāmikida. Chieina Hannahwui khararchan hi pākhayang atam tharan, apong kachungkha eina thāda matuikhami khayang atam tharan, thāda at a glance li khayang atam tharan, thāda Hannahwui seihā kasā chi thāda simple sāna khuipai. Kha Varivarali seihā sāmanlaga khararchan hi tik sā atam tharan, hili tamkhui kapai kachungkha leidalei. Hannahna Varivarawui presence li kapam atam tharan, awui ngahānkakā china malung vātda khaleiya, phap makatā sharva chilila convince sālaga, sharva china khararki kaji mahutli pāng khangkālaga sokhami seihā sāmi. Hi kapā atam tharan, azingli pātākha, katonga hi encounter sākahai atam tharan, Hannah or Hannah was at peace. Awui ning kazālāk eina leikasā. Shim ungakha ali preiva kakhane china atam kachida malung thuikhangasak. Katonga chi, even pāngmon eina tangda Varewui shimli ali maishi khangasak, ali kakharar katonga chi malaiser hailaga, Varivarawui lumashan khami manga eina, awui ningli chingri kahai samphanghaoda, Bible li pākha shimli unglaga, awui ning chingri haoda ungphāshak phāzai da sanghaidalei. Kala Varivarava promise keeper sāhaokida, Hannahwui seihā kasā ngahānkāmida nao akha Samuelli Varivarana okathuili chihorai. Azing chili pākatā atam tharan, Samuel mang maningla, 1 Samuel chapter 2 wui 21b li pākhayang atam tharan, Hannahli Varivarana naopam khamong shomilaga, mayarnao kathum, shanao khanila ali somirora da hānga. Nathum chi mapākhui, Samuel mangwui pākhuila zangsālapai da. Kha azing chili, ali mayarnao kathumla somirora. Ngalānao khanila somirora. Varivarava promise keeper na. Varivarava lumashan kathar Varivarana. Ithumna kapo atam tharan, ngahānkā khamiya Proho Varivarana. Chieina ina nathumli hāngngai pava, Hannah thāda, ithumwui mirinli, ithumli apong kachungkha eina ithumli challenges rādalei. Ithumli ningvāt sākhangasak, khanang khangasak, ngasotnaona tui makachā khamatui, nana khayon masālala, ai ana sāida nawui khanukli matuikhami vang eina ningai māda khalei, or khikhala thāda challenges kachungkha ithumli, Hannahwui thāda, ithumwui thāda ngasungda khalei atam tharan, ithum kachungkhana mirinwui challenges hi mangasungkharar atam tharan ithumna, ai thākha kaikhana ari arai kashaili, or khamang kazāli, or maningakha okathui ringkaphāli, party li, shanaoli, mayarnaoli, ithumna hithāda sālaga, ai thākha, ning chingrihai khavai, ning ringphākhavai da ithumna chishong eina mai ngareithui kahai kayākha zanga. Kha Hannahwui khararchan pākhayang atam tharan, ava Varivarali chanrai. Ava chakashi shong mathuihaila, kha Varivarali persistently, ngachāng kachat maleila, Varivarali chanrālaga, hithāda seihā kasā manga eina, Varivarana ali lumashanmi. Kala Varivarali kaphā atam tharan, kasak kapai kachungkha leida, Varivarana ali ngalāngda mangahānkāmimana. Chiwui process li, ali cheida khalei, manushida khalei, hitharan atamli mikumo hi malung thuizālāka. Maringkaphā atam tharan nali tui akha kahāng atam tharan, na second thought maleila ngahānkāki kaji, i ngahānkāki kaji, yang ithum khangachee maleimana, kala ithum naoda regret sāi. Ngahānkāpailāka. Chieina Hannahli hithāda Peninnahna torture sāda khalei, mentally, emotionally wreck wreckda khalei. Kala aruiwui Eli pāngmon eina tangda ali thāda misunderstood kasā katonga khayang atam tharan, Elina, Peninnahna kahāng chila, ramnaobingna kahāng chila, ei yaolo. Kha church li kālaga, Eli pāngmon eina tangda, he zam khamangva da, na zam khamang chi thaolu da kahāngpa chiva, thāda final straw na chiva, thāda kathang shokpailāka. Kha to that extent, Hannahna Varivarali khangacheeya, Varivarali kazanga shanao akha sāda, chānhan lāhan mathālāk eina ngahānkāmi vang eina, Hannahla, aruiya Elila convince sālaga, awui malung khavāt katonga chi hailaga, phaptākhui chi, ala ningai ma regret sālaga, yo, chithāla, ana somida seihā sāmi. Kala hili interesting sālāk kahai pava, Hannahna khi pokhala chi matheimana Eli. Hannah eina khiwuivang malung ringli, khiwuivang seihā sāli, Eli pāngmon matheimana. Kha Hannahwui acham aram, achei arei, chānhan lāhan, awui kasā khavā, awui grace, awui thāda achaki yanglaga, awui katonga hi thāda observe kasā atam tharan, thāda ali Varewui manglāna kasatmilaga somingaihaoda, khi pokhala chila matheisālala, raoshi raola na poda khalei, nana khangathum akali Vareli ngahuida khalei chi, Varena somiranu ji. Eli pāngmonna ali thāda somi. Leishiya ishi ngarābing, chieina, ina khararchan hi pāyanglaga, ya, ishi church member li thāngasakngai chong. Hikathāwui mirinli ringngasakngai chong. Ithum seihā kasā mina, Vareshina da ithum church rākāserda lei, Vareshiwui ming ngakhumserda lei, kha ithum chānhan lāhanli, ithum kathāda ngahānda lei. Nawui khamor eina matui kashok tui, kathāda matuishokda lei. Ya? Yākhangai tui, nawui khamor eina mashokranu, Psalmist na hānga, ya. Mibingli khanang ngasak kapaiya, mibingli pheng aphok ngasak kapaiya, mibingli charutang ngasak kapaiya tui nawui tuina mashokranu, kha kashim tui shok ngasakta, sokhami ngasā ngasaklu da hāngda khalei hi. Aja ishi church li, Hannahwui mirin hina ithumli phaningung ngasakda lei, chieina, nganākhui kahaiya manglā saikorali, Hannahwui seihā kasā hi phaningung atam tharan, kala ithum manglārin shongza khangakhui atam tharan, thangthangwui mirinli, shimkhurli, naongarābingli avāvana tui khamatui atam tharan, ithum sakramabing khararchan sākhangarum, nawui workplace li, nawui colleagues bingli khararchan kasā atam tharan, Hannahwui tuishot, khakshot, rakshot kathā chi matuishokta, nawui mirin eina mibing sokhami khangasā member avung sākhavai ithum hotnāsersa kaji hi aring athor rākāda khaleiya Varewui naongarā saikorali, vaokhamalānna, nganākhui kahai manglā saikorali Varena somiranu.